Iya. Selamat betemu baru. Au lama udah nadai ngenatai kediri. Aku nyau berasai lelengau mega ka becherita betemu betunga enggau kita. Tang kati ku enggau pengawa bangat mayuh amat da kereja nyu pedih enda ku ngulihka peluang ka ngelimpangka diri betunga enggau kita. Nyadi sehari tu laban pagi tadi bisi pengawa kena tau enda degaga kitai hari minggu ngalih meh kelemai tu. Ngena peluang tu meh aku ngenatai kediri nunga kita. Ngambi ke bisi didinga, ngambi ke bisi nerang ke ruai nemu aku kita lama udah nganti ba ruai dia. Au arap kita besabar lalu semampai bisi nganti deruai laban peda aku empai ga datai 10,000 aku empu view ba siti-siti cherita tang taja pia aku enggau naka ulih. Merindang kita taja penyampai 10,000 view au baka kelemai tu. Nyadi ngambi kitai enda entu balat enda masau peluang kena becherita au aku terus ka merindang kita ngena cherita limping ba tusun kesemilan. Nyadi tusun kelapan tu kemari peninga. Mekang enda cherita tu deleka ka aku naka bala sida limping ke ngayau nyadi pengudah sida ke bepantap semalam-malam nya hari nyu tawas bala musuh nadai nentu mayuh tinggal bisi ke tinggal bisi ke nya agi tang menyenda dapat ngelaban au pia mega bala. Sida ke enggau limping nya pan nyau enda entu dapat sama sida nyau bela udah lelak. Agi ga munsuh ke agi kering da peda ke belaban dia ukai utai satup sida iya. Au nya kebuah sida iya tak enda angkat ngelila ke limping iya ke benung belaban enggau ketuai munsuh ke bangat besai amat. Da sema sida kelia orang ke ngempu cherita tu bisi mesai pintu. Belakang tuai munsuh nya. Enti kitai tak memit terkedal ke iya nya aja tak limping enda entu ulih iya enda depantap enda ulih bibak enggau limping enda ga alah. Sama seduai bela enda talah pangan diri. Nyo nama deh nyo sepagi pagi nya seduai pantap kenu ko cherita. Bela enda talah pangan diri. Amat tak. Kiput-kiput burit bala ne orang ke enggau limping nya deh lebih agi apai empu kelambu. Kebuah iya baka nya enti sema limping nya tak alah laban ketuai munsuh nya. Sida nadai penyadi sigi temu laban munsuh nya enti enda terari kediri. Pia deh ko runding nyadi ka penda kelila ka aja. Ka kelambu ngemai sida lari anak iya ga bepantap nya enggai nyadi rari enti sampai enda alai anak iya meh baka nya meh ko ati kelambu nya. Nyadi ketuai munsuh nya pia ga enda iya ati ka ngelaban orang bukai keran ka nemu kelimping. Laban nya orang ke pama agi dia. Agi ga nya tadi. Orang ke endang dasuh. Siku orang ke belaban enggau iya dulu agi retu besai orang nyin. Nyin kurang lebih enggau orang nya enggau munsuh nya. Tang orang nya tang ngelak kelimping ukai utai patut delaban iya. Ukai ukai utai ke patut nya. Ukai utai delaban mekang delaban iya pia deka orang nya bejaku ngelimping. Nya iya ngasuh limping. Nyadi ke belaban enggau iya ke dulu ari tu nya semina nundi siku nya aja ngambi ke enda ngachau bala limping ke bukai. Nyadi iya lalu ngelak ke limping udah nya nya. Nya nama deh seduai iya nyung enda alah derumah ke tanah ga seduai bibat belaban bebelat kenu ke cherita. Ambih meh utai ke tanam sebelah tengah laman sida tebu laban seduai tu. Pun pinang, pun inyak utai ke sebelah tengah laman nya nadai nya. Laban seduai bibat pun sibau pun ma. Nemu kita utai ke sibau neh. Diatu laban ke jarang nyebut sibau. Abih tingkal dan nya kena tuju seduai nyu enda beduku agi seduai tu. Enti seduai nya beduku kapa enda pumpung magang pun buah dia. Kenu ko cherita. Nya meh sida ke meda dia nganti-nganti. Limping nya rebah kira enti ulih rari-rari enti bekenya nya. Dan enti sida iya kelambu ngemai sida rari enda ga ka ngerari kediri ngan nyadi ga kelambu nya tuai rumah ga nya. Nyadi sama enggau kelambu dia ngelila ke nya. Nyau kepuas seduai ke belaban bibat enda beruko laban beruko bala ngai telih. Kenu ko cherita, dia meh ketuai munsuh nya tadi lalu bejako enggau Limping, Apoh amat pama dek tu unggal pia dek ko ketuai munsuh nya. Bedau kala aku belaban enggau orang baka dik tu. Tubuh enda gedi nya besai ari aku. Ati nitih ko ati aku tadi. Tak depaga depangka ka aku ba tanah udah medi nya. Tang tu pama amat sapa deh tu unggal. Pia deh ko tuai munsuh nya nanya Limping kenu ko cherita. Nyadi Limping. Ninga iya tak nanya mui nya. Nadai betanya-tanya nya unggal. Kitai ga ka bebunuh. Tak bebunuh aja. Sapa alah mati. Enti aku alah pala aku ga empu dek. Pia dek ku Limping. Nama kiruh betusut kiruh betanya. Pia dek ku Limping. Enda pia unggal. Kati ka aku enda nanya. Aku ga bedau kala betemu enggau utai baka dik tu. Amat tegal, amat kering. Depantap enda ga ulih. Bibat enda ga ulih. Selama tu 45 iku sepiak jari aja aku. Dik tu tak baka ngelaban antu. Pia deh ko ketuai munsuh nya bejaku enggau Limping. Nya. Nyadi ninga ketuai munsuh nya tak majak nanya unggal. Au enti dek amat ka nemu aku. Dek meh madah ke nama diri dulu ngambi ka aku nemu nama dek ga. Dek ga nanya aku. Padah ke dulu nama dek. Pia dek ko Limping bejako enggau ketuai munsuh nya. Nyadi kenu ko cherita ketuai munsuh nya tadi lalu bejako baru enggau Limping. Au, nadai nya salah unggal. Anti dik ngasuh aku nyebut nama aku dulu. Nadai pemali enda baka dik aku unggal. Pia dek ku orang nya. Nyadi nama aku ke bendar iya Lajang. Nyadi aku tu meh anak nyumbuh tunggal. Pia dek ku Lajang. Nya lalu madah kediri anak nyumbuh tunggal. Lajang tu tadi. Nyadi kenu ko cherita orang kelia ke kala betemu enggau Lajang tu. Bisi ga kitai Iban ke kala kia tang engka nya udah rari enda telaban kia. Nyadi kebuah Lajang tu ke ngumbai diri anak nyumuh tunggal iya tu ditulung nyumuh tunggal. Kira antu gerasi menulung Lajang tu. Haa baka nya ko cherita tu. Nyadi kitai Iban ke selalu ngayau-ngayau kia pama pansut Lajang nya sigi rari. Nyadi enti Lajang nya nadai dia ni ke ulih sida iya sigi laban pia mega rumah bukai nadai ga entu nyamai laban bala kitai Iban suba tang enti Lajang tu nguang ngeseh orang sida sigi. Ngelari kediri. Baka nya ko cherita ke ditusi orang kelia lebuh maya sida ke betemu enggau sida Limping tu nya pengudah ngayau tu. Nyu tu nyu ke depan agi cherita ke ditusi aku tu ke mua ke agi deh. Nyadi kenu ko cherita ninga Lajang tak nyebut. Madah ke nama diri Lajang lalu madah diri anak nyumbuh tunggal. Apu pia iya unggal patut gamal dek tak jai baka gamal nyumbuh pia dek ko Limping tak anak nyumbuh tunggal. Amat kering tegal tang gamal dek jai unggal. Aruh mende nya. Tak enda tentu menuku mua pia deh ko Limping. Angka landik enda nemu utai sebut Limping. Pedih ati legi deh sepe enda ibuh aku ke jai gamal pia deh ko Lajang. Angka deh empai nemu sekali tu. Au dipantai enda lah dedai legi deh sepe. Pia deh ko Lajang. Bah sapa nama dik deh unggal. Nya aku udah madah ke nama diri. Eh. Aku nadai mayuh macham nama aku tu unggal. Nyadi nama aku tu Limping apai aku nyin eh peda ke duduk din ngelila ketua ke belaban. Pia deh ko. Limping bejako. Nyadi amat ah. Kelambu bisi dia. Enggau bala ke bukai bisi meda dia. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita amat tak bekeni merunding sida kelambu nya dia enda alah ati sida ke kesal takut deh laban amat pama pendiau Lajang nya. Nyadi kenu ko cherita Lajang tu maya ke nanya nya tadi endur iya matak seput nya. Laban engka nya amat udah lelak belaban enggau siko orang ke enda dikelala sida iya tadi. Orang nya sama pemesai enggau Lajang tang menggai enggai munuh Lajang ngelak Kelimping. Nyadi bela bekelila dia sida nya. Kenu ko cherita. Uhh nyadi nyu ke puas puas seduai nya ke betarit ke seput dia Limping lalu bejaku bah unggal kati udah udah kering dek diatu udah badu lemi tulang nadai lelak agi pia deh ku Limping enti nadai lelak agi tembu ke tugal enggau tugau tu anang ngalau ngalau nya sapa ke rebah temu lagi sapa ke alah ari pangan diri mati meh lagi aku tu enda takut mati tu enggau pia deh ko Limping bejako. Nyadi bala sida ke bukai dia kenu ko cherita tenda munyi. Nyadi pia mega bala Lajang nya tadi nadai mentu munyi. Lajang nama iya ketegal kering ngetan ke sida ke dia bala rumah munsuh nya. Nyadi meda baka nya bah unggal. Nadai utai danti agi amat munyi ku dik nya. Dia meh kenu ko cherita Lajang nya tadi angka nyudah badu lelak tak enda bebeh-beh lalu ngkechit meh ngagai Limping ka nangkap Limping. Limping pelanchat ga laban ke sama udah ngetu baka nya tak enda kena. Tangkap iya. Kenu ko. Nyadi maya seduai ke ngetu ke ba cherita ditu nyandih ba batang inyak ba pun inyak iya ke empai tumbang laban seduai tadi nya. Dia endo Limping tu nyandih. Kenu ko. Tang ba maya Lajang nya ke nangkap iya ngechit Limping tu tadi. Salah tangkap iya. Tak teberap ke batang inyak nya. Angka nyu pedih ati Lajang. Tak lepek ke sekali batang inyak nya. Nya. Melepek iya. Enda nemu ni pemesai iya aku tang utai sebut orang ditu. Kenu ko dia meh ati sida enturan ati sida kelambu enggau orang ke ari rumah Ladun nya. Bala sida bakih-bakih limping nya tan naka pengesal mati. Hah nadai bejalai meh kitai tu legi. Temu meh kitai tu laban munsuh nya ti enda rari. Ngumba endar ga apai limping nya tak nadai nyebut jaku rari. Pia deh ku sida bukai, tu sigi mati limping kitai meda batang inyak. Tang melepi depa wat iya. Pia deh ku sida. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya dia meh Lajang tadi alu kechit baru ka nangkap tudah Limping baru. Nyadi kedua kali en deka nangkap tu Limping alu ngetan kediri tangkap alu kena Limping. Nya meh sida apai iya lalu mejam ke mata. Mati meh Limping tu lebih. Meh matai inya nya melepi. Pia deh ko. Nyadi kenu ko tetangkap Lajang tau dep pekuh ka ko dempas ke. Tang lebuh maya ka ngempas nyu asai ke nyabut tunggul tebelian nah. Iya ka ngangkat ke Limping nya. Tak enda ulih angkat ke. Ketik ke baru enda ngalah, ketik ke baru enda alai. Nyadi meda baka nya Limping tu tadi lalu ngerigang ke tubuh ngering diri lama agi gerah agi lama agi gerah agi perekuh Lajang ya. Dia meh kenu ko cherita udah perekuh inya gerah tadi. Lajang lalu bejaku baru amat pama ditu unggal. Tak enda alah deh perekuh udah badu lelak merekuh ke dik asai ke agi lelak tadi ke tu. Tak enda alah tangkap ditu. Lichau amat tubuh. Pia deh ko Lajang, Eh unggal, anang tak mayuh jako. Temuk sekali nyamai utai udah. Pia deh ko Limping. Nyadi kenu ko cherita maya nya Lajang lalu angka iya bisi berunding meh nya. Enda alah. Belaban de pantai. Munyi ku iya tadi, de taik belaban. Nyadi teng kechik kai Lajang tadi ngagai pendai sida iya. Kenu ko, nadai bangat dalam pendai sida Lajang enda ampuh tubuh Lajang nya ba kerangan dia tadi teng kechik kai. Nyadi de terengkah de taik din. Iya perlu ngangau ke Lajang eh ngangau ke Limping bah unggal enti deh amat berani tegal kering nadai ngira de pantai aja tua belaban dedai tu tau meh titih kitu meh aku enti deh amat tegal kering pia deh ko Lajang bejaku enggau Limping. Nyadi kenu ko cherita, Limping meda Lajang iya tang kechit kai lalu minta titih ke iya lalu ketawa. Heh. Pia deh ko Limping. Au unggal nama nya tak dedai baik deh bejamah, baik deh bibat, baik deh bebunuh. Pedih enda kitai ka nanam diri. Ka ngering diri dedai unggal. De pantai tu nyamai amat tadi. Nama te nyau rari kai. Pia deh ko Limping. Oih anang mayuh jaku dik. Kitai ka raja berani tu nadai ngira dedai dalam tanah baik orang de langit de puchuk kayu titih ka aja nya baru kering. Pia deh ko Lajang. Nyadi. Limping lalu bejaku baru, Enda aku nangi, enda aku entu mayuh jaku unggal. Nangi ke seput kitai enda tan dalam ai legi nyu ukai mati bunuh tua, nyu mati lemas. Enda ulih seput dalam ai. Pia deh ko Limping nundi Lajang. Titih kitu meh, anang mayuh jaku baka nya deh. Pia deh ko Lajang ga. Nyadi lalu begadai enda berumban. Limping tu nitih ke kai te enda engkechit. Enti ka engkechit ari endur ke bediri nya tengah laman terengkah meh dai din. Tai iya sigi belubah meda baka nya dia sida kelambu tu beratika bala Lajang iya ke agi idup duduk din tadi tak tuchum ketawa sida iya betusi pangan diri da peda bala sida kelambu. Dikira sida gaga meh nya meda Limping nya ka nitih ke Lajang kai temu laban Lajang nya dedai lagi. Angka pia ku runding sida kebuah sida nya ketawa enda kitai nemu utai ke ba ati sida tang da pelaba da peragam ke sida kelambu sigi munyi nya. Nyadi kenu ko. Tak mupuk meh tudah Limping. Begadai. Oh meda limping tak lubah. Bah lapa deh bekenya deh unggal, kayang-kayang pia takut. Anang takut, kitai sigi kering tegal berani. Dedai bai orang dedai meh titih ka aja dik meda aku dini bisi milih. Pia deh ko Lajang lubah mungal. Pia ga ko Limping. Lama laun tua meh besatup. Nadai orang bukai nya deh pelaba ka aku ka enggau tua bebunuh dedai legi deh. Tu nurun meh aku tu. Pia deh ko Limping. Nyadi kenu ko cherita maya Limping ke nurun kai tak deh buka Limping tu ko enda tangkin iya. Enda tangkin sangkuh tinggal ke iya. Tinggal ke iya ba tebing ai. Enti sema bala lajang iya ke agi idup nya enda takut ke bala Limping ke mayuh ga ngelila dia tadi. Tentu udah dambi sida sangkuh limping iya ke dibuka duku sangkuh ke dibuka engkah ba pantai dia endur ka nurun kai. Nyadi lajang agi ditangkin iya duku maya ke ngkechit kai. Kenu ko tang iya nadai ngena duku iya sepi siku nalah pantap tadi deh. Uhh nyadi nama deh tak nurun kai metudah limping tadi. Kenu ko cherita empai entu nyengala datai ba lajang limping tadi. Dia melajang lalu beruman nyapai jari. Tudah limping kira ka masung nya ka ngerendam ke dalam ai. Nyadi ai nya mabok enda entu bangat dalam bisi tuntun-tuntun dada ba kenya. Enti enda derendam sama bela enda mati seduai iya. Nyadi tangkap ka derendam iya kenu ko. Nyadi tetangkap iya ma limping tak empai entu bangat lama tedenyak ke limping ke dalam ai. Kenu ko cherita. Peda tak tengelam limping alu kejengau kejenguk aja kati jejengau bala sida iya ke nganti limping nya ke pansut baru bala sida kelambu. Enti pansut enda laban jari lajang nya tadi tak majak ngeram ke limping nya. Dalam ai. Nyadi limping tu lama agi nadai engkebut, lama agi tak enda engkebut. Derendam iya pia dipegai iya. Nya. Kenu ko cherita kira iya meh bisi menua Batang Ruko enti iya orang ke nginsap deh. Menua insap gulung orang kelia nya bisi pengelama lajang nya ngerendam limping ba sungai nya. Limping tak. Mula tadi engkasak meh tang udah nya nyelemi nadai engkasak limping tu. Meda baka nya limping tak nadai malas tak nadai pansut. Dia meh bala lajang iya ke agi idup tadi nyau berani mansut ke nyau ketawa. Kenu ko. Nyadi bala sida kelambu, sida enturan, sida karin utung nyelipan, pia mega janggu, sanggau, dagat, ngelambung enggau orang ke ari rumah ladun. Kenu ko cherita, tak beperening-perening pangan diri, mati melimping tu. Dante kelambu ke mai pulai, kelambu pia mega nyau bebengit-bengit mua kelambu merening ngagai bala sida ke agi idup dia. Bala sida agi idup magang tang orang ke dikanal ke sida iya nyau udah nadai. Nyadi kenu ko maya nya kelambu lalu pansut jako pah pia ko kelambu bejako ngan bala sida iya. Rari kitai enda ulih nak kerari ke tu mati angat nya. Nadai alah ke sayau, sigi baka kitai ngayau. Pama iya mati, lari kitai ti enda nadai ngemai berita mati ambih kitai tu laban munsuh nya. Pia deh ko kelambu, tak baru ka ngangkat kediri sida iya lari ari endur sida ke duduk ngelila ke limping enggau lajang nya ke belaban. Dia meh orang ke belaban enggau lajang dulu ga ri nya lalu bejaku. Anang kita lari ke nya. Pia deh ko orang nya lalu empai temu nya tadi sapa nya. Besai chelum orang nya. Enda mati ngapa limping nya. Anti aja ditu. Pia deh ko orang nya. Nyadi sida iya merening ngagai orang nya amat besai gamal orang nya. Bah nama gaga iya tu tenda nulung limping. Sapa enda anak anang tu sigi sengaja ka munuh limping ngasuh limping nya mati dedai din laban musuh ke besai nya. Gamal iya nya besai iya tau enda nulung limping ga ngelaban munsuh nya tadi. Pia deh ko runding sida iya nya. Laban dulu ga reto iya ke belaban enggau Lajang tau enda dibunuh iya. Ya sida iya bisi alit enda ati. Tang sida ka lari orang nya enda ngasuh rari. Nyadi kenu ko cherita meda orang nya tak enda ngasuh rari udah angkat kaki sida tadi udah nadai nyamai duduk. Ngelila iya tak bediri. Tang mah ninga nya endang asuh sida nyu ngering diri angka nya tak nipu sida iya. Tak enda lama udah nya kenu ko cherita peda sida iya lengan lajang iya ke ngeram ke limping ke dalam ai tadi. Nyu begusak lengan lajang tadi nadai jenuh. Enda lama udah nya, nya baru limping mansut kediri. Lama amat limping dalam ai. Dia melajang kenu ko cherita. Meda limping tak enda mati. Tusah ati iya. Kumbai mati tu tadi. Agi ke tu idup amat antu iya tu. Pia deh ko Lajang. Eh nyamai enda diberi orang mandi. Pia deh ko Limping bejako enggau Lajang tadi. Deka unggal aku meri deh mandi. Angka dek ka nyelam ngabas dek ke dalam ai, aku udah tadi. Pia dek ko Limping. Ha. Nyadi meda baka nya. Tak nadai nemu daya meh tudah Lajang nya tadi. Tak kang kechit ngerari kediri. Enda alah lama nya udah dalam ai. Endang dikira iya mati. Ukai utai laban tu angka nya pia kini. Runding tudah lajang nya. Dia meh kang kechit ngelari kediri ari endur nya tang meh kaki iya tak enggai nyadi debai engkechit. Tak agi dia. Meda baka nya limping lalu nangkap iya. Empai entu ngeram ke iya limping peda. Tak berasai udah beranyut sepi limping. Bisi utai narit orang nya ke dalam ai tadi. Narit lajang nya. Nyadi kenu ko limping lalu nitih nitih ke lajang nya ke tarit tadi datai dalam ai din lama seduai nya enda pansut. Kenu ko cherita nya. Nyadi sida ke bukai enti tadi kenyit magang meda limping ke udah nya pansut baru tang udah tu iya nya nyelam baru enggau lajang-lajang nya sekali. Nya. Nyadi tak bisi lama agi tu bisi meniga batang insap. Kenu ko cherita maya nya nyadi pansut peda nyau ulih limping ngatung lajang nya tadi udah mati deh katung katung ten pas ke ngagai kerangan mati tudah limping nya oh tudah Lajang nya. Meda baka nya, nya baru bala sida iya ke ngelila entadi gaga magang. Meda limping tak agi idup, munsuh ke besai kering ke benama Lajang nya nyau mati dempas ke kerangan kiya. Nyadi maya nya. Limping ke pansut ari dalam ai tu tadi. Kenu ko cherita lalu ngambi duku iya ke bengkah ke ba tebing tadi iya nguji ka mantap ka mumpung rekung lajang nya ngena duku iya terambi duku. Tak reding-reding ah pama penegal. Aki kitai limping tu suba tang meh munsuh nya enda telih depantap enggau ruko limping nya. Nya dia kita meda antu ga lajang nya suba. Meda baka nya iya lalu nyintak duko ke ditangkin lajang nya empu. Nyadi tak ditetak enggau nya, nya baru rekung lajang nya ka putus. Naka pemesai empala nya, udah nya putus kenu ko iya pelalu engkechit ke pantai ngagai bala kin tadi naban kepala nya. Tetabak kepala nya tadi. Nyadi udah iya naban kepala nya, iya pelalu merening ngagai bala lajang iya ke agi idup dia tadi. Nyadi bala lajang kenu ko amat ta baka ikan ke mabuk ambuh, baka puyu ke mabuk keruh. Tak enda nemu nama utai ke patut dikereja. Meda orang ke dikarap sida iya. Udah mati laban kitai Iban iya ke benama Limping nya tadi. Nyadi tak diau baka nya sida mati kutu meda baka nya dia meh Limping lalu ngangau ke bala sida iya ke agi ngelila ke utai ke udah laban Limping tadi. Lapa kita jugau tembu ke nyen pia deka. Limping, meda bekenya, nya baru sida iya angkat, orang nya udah nadai nemu daya utai ka dikereja, lalu ditemu ke sida iya meh bala ke tinggal nya tadi. Nyadi udah munsuh nya ambih laban sida iya, nya meh sida nusi ngenang utai ke nyadi nya tadi. Madah meh kelambu iya ka ngemai orang rari ngidup kediri. Ambih nya. Deh cherita ke ngagai Limping udah Limping pansut ari dalam ai enda iya malu becherita ke utai ke bekenya deh. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya nyu berandau dia udah ambih pala depumpung sida iya lalu dibai sida iya pulai pala nya tadi nama utai ke ka sida ba rumah nya bai sida iya. Nyadi orang ke nulung sida Limping maya ke bepantap mayuh malam nya nadai temu agi ka tinggal siko aja iya ke chelum besai enda dikelala sida iya. Iya ke nguchok ke Limping nya aja agi tinggal. Nyadi orang nya tak enggai jauh Limping maya nya kenu ko. Nyadi udah kemas semua utai ke deka dibai sida digumpul magang, dia meh sida iya lalu madah ke pulai. Orang nya pia mega au patut kitai endang sigi patut pulai maya tu pia deka orang nya. Utai ga udah tembu mega dikereja kitai. Nyadi Kedudi hari pegila lusa Uchok Limping. Pia deka orang nya. Enti sema dek bisi ngayau mulau. Anang tak lembau dek ngangau ke nama kami enti sema utai enda alah dek. Pia deka orang nya mayung aja dek. Pama kami ninga dek manjung nemu kami dek bebunuh. Pia ku orang nya. Nyadi kenu ku cherita alit nal ati sida bukai nya. Sapa enda orang tu. Iya tak agi biak nguchuk ke limping. Gamal pendiau nya lebih kurang baka limping semina ke chelum. Pia ku sida iya. Nyadi sida iya lalu bela. Mulai kediri. Empai entu bangat jauh sida iya udah mulai kediri kenu ko dia orang nya lalu bejako enggau Limping nyadi kita nerus ke pejalai kita mulai kediri aku limpang naka tu pia deh ko orang nya bejako enggau Limping enda segulai enggau sida iya. Nyadi orang nya Limpang empai entu bangat lama. Udah limpang, dia sida ninga munyi nyawa jugam nyemeletuk enda jauh ari sida nya. Udah nya baru sida ninga utai nyau betekerus aja. Kenu ko pemayuh utai sebelah babas kerepa dia. Tadi sida iya berati kada enda jugam iya ke didinga kitai mansang suba. Nulung kitai tu, nulung limping tu. Pia deka peragam ati sida iya. Tak udah meh nya ke munyi mulai kediri nyawa juga munyi udah nya nyau mayuh amat utai ke tekerus aja. Pia deka sida iya tang sida iya. Deperagam sida iya aja enda nemu sida Limping pen empai mentu nemu endal. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu majak kediri pulai udah orang nya ngelimpang kediri dia tadi chukup maya dia meh sida lalu malam bulih amat meh sida ke ngayau sekali tu. Nyadi pulai sida iya malam nya, nya baru Limping bisi mimpi betemu enggau petuai orang ke madah kediri Bunsu Jugam suba. Nya meh ke betundi enggau Lajang enda ngelaban Lajang amat iya ngerindang Lajang ngambi kena ngelaban bala iya ke bukai nya. Laban enti bala iya bukai besatup enggau Lajang nya sigi temu laban Lajang. Pia deh ko Bunsu Jugam nya. Nya kebuah iya ngerindang nya aja. Iya endang sigi ngelak kelimping munuh Lajang nya. Nyadi kedua mimpi limping malam nya kenu ko cherita nasib amat ga orang nya ngemai dek belaban dedai pia deh ko aki iya Raja Genali. Au enti da pantai ulih ulih dek iya ucho pia deh ko. Raja Genali nya bejaku enggau Limping dalam mimpi tang enda temu semaya. Tak iya dedai ukai kami tu jugau pamai ka kai asik dik nya ucho. Pia deh ko Raja Genali nya bejaku enggau Limping dalam mimpi. Semalam nya dua antu betemu dalam mimpi siku jugam ke nulung suba ingat kita. Kebuah jugam nya ke nulung iya suba nemu kita ari pun. Nyadi Raja Genali tu sigi nulung iya lama ga nya udah. Nyadi kenu ko cherita dani pagi Limping iya baru madah ngagai bala semua bala sida dia. Nya meh orang ke ari rumah Ladun kenu ko cherita. Patut Igat Limping tu tak enda alah laban enda alah empa. Utai ke ngemesai nya. Au ka iya madah kediri raja nyumbuh enda meh tempa ke Limping. Antu ke nulung Limping tu ukai siku antu. Tulung dedai tulung pantai dini nya alah laban pama enda alah pantai dedai nadai kitai nakal. Pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita udah Limping ke nusi ku utai nya. Ngagai sida tadi, nadai sida ngumbai limping bula dalam utai ke sebut limping ba mimpi laban meda utai ke nyadi deh. Enti di pantai amat lama limping belaban enggau lajang tadi. Tang iya dedai tak nyamai ne nadai peda begelumbang ai nya. Endur seduai belaban tak nyelam aja ke dalam ai pansut lalu mati. Nyadi. Sida tu mujur mimpi limping udah padah ngagai semua sida dia. Sida tu empai datai di rumah jam kitai udah datai ba 38 minit. Ka penda tinggal ke ditu bekeni meh gaya sida tu pulai ila ke menua. Udah mujur debai Limping tu. Naka ni meh berita tu Limping ketegal nyadi semua utai nya ditemu kitai ba tusun ke sepuluh. Ingat kita asal apai enggau indai Limping suba ari rumah Sigih. Agi bisi bala nembiak. Orang nya ukai tuan rumah Sigih, orang ke nampung tuan rumah Sigih suba agi bisi. Ila kita ninga iya ba tusun ke sepuluh. Nyadi sekali tu tinggal ka aku ditu. Jadi taja pia arap kita teperindang lama kita enda betemu. Nyadi semampai duduk ba ruai dia nganti penatai aku datai baru becherita. Merindang kita ba tusun ka datai enggau cherita ke bukai mega. Nyadi nya aja, terima kasih arap mujur dalam semua pengawa, Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.